Luka Luka 16 Luka 18 Luke 18 Nuhmeinu le biaceihtu bawi bianabia. Lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si ti cawnpiaknak caah Jesuh nih hi bianabia hi a chim. Hi bianabia hi a chimh hna. Aa thawh i, Khua pakhat ah hin Pathian zong a ṭih lo i mi zong a hmaizah lomi biaceihtu bawi pakhat a um. Cun cuka khua ah cun nuhmei cun cuka khua ah cun nuhmeinu pakhat a um ve i, Ka bia kha ka ceihpiak tuah, tiah atu le atu a ra i a ra ti lengmang. Biaceihtu nih chan saupi chung cu a al lengmang. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun Pathian cu ka ṭih lo i minung kha ka hmaizah hna lo. Nain hi nuhmeinu nih hin hnahnawhnak a ka pek lengmang. Hnahnawhnak a ka pek lengmang caah a bia cu ka ceihpiak ko lai. Cu lo ahcun a ra lengmang ko lai i ka re lam a ka theiter chin lai, a ti, tiah a ti. Cun Bawipa nih cun a peh ṭhan i, A dingmi A ding lomi biaceihtu bawi nih a chimmi cu nan thei cang. Pathian nih tah amah a mi hna chunzan hlan in a sin bawmh hal awkah a auh lengmang mi hna cu Thiamco loin maw a um hna hnga? Anmah bawmh awkah cun a khul a nor ko hnga maw? Hihi kan chimh hna, nanmah cu thiam a coh hna lai i cucu khulrang tein a tuah lai. Sihmanhsehlaw Mi Fapa nih a rat tikah vawlei ah hin zumhnak a hmuh te hnga maw? tiah a ti. Farasi mi le ngunkhuai kholhtu bianabia. Annih kha, Anmah kha kan ṭha tiah aa ruah i.